Enw'r cwmni yw Seren a bydd ni'n cynnal gweithdai adolygu a gwasanaethau allgyrsiol addysgiadol Cymraeg. Daeth y syniad o weithio mewn ysgol uwchradd Gymraeg yng Nghaerdydd. Tra'n gweithio yna, ni sylweddoli does dim yr adnoddau allgyrsiol ar gael i plant o fewn ysgol Gymraeg sydd i gael efo'u cyfoedi nhw'n addysg Saesneg. Yn amlwg mae hwn yn broblem, yn gap enfawr yn y farchnad, so well i rhywun trio wneud rhywbeth yna, so gobeithio mae fi fydd hwnna. Dechreuais i'r cwmni, blwyddyn diwethaf nes i gofrestru fe, so yn 2011. Ni heb gychwyn yn swyddogol eto, so byddwn ni'n lansio'n mis Medi. Mor belled ni wedi bod yn adlewyrchu cynulleidfa ar cyfryngau cymdeithasol o'r fath yma beth. Ni wedi creu'n gwefan ni. Ni'n edrych i ar ddatblygu'r gwefan ar hyn o bryd, so bydd e fach mwy yn e-fasnachol. Ni hefyd wedi bod yn creu'r adnoddau ac yn mynd mewn i siarad efo sefydliadau fel Cybac a rhieni dros addysg Gymraeg. Ac yn gwneud lot o ymchwil i weld beth sydd angen, pa ardaloedd sydd angen, a os mae'r farch yna i jyst yn gyffredinol. Gobeithio nawr lansio yn gweithdai cyntaf yng Nghaerdydd, falle yn canolfan chapter neu mewn cwpl o llyfrgelloedd o gwmpas Gaerdydd. Bydd ni'n canolbwyntio fyna llythrennedd a rhifedd i disgyblion rhwng 8 a 18. Dyma bydd y cyntaf o'i fath, especially yng Nghaerdydd ac o gwmpas Cymru i gyd. Bydd ni'n defnyddio lot o dechnoleg o'r fath na beth, fel iPads a gwefannau a cyfriaduron. Wedyn ni'n gobeithio lledaenu'r wasanaeth yma i fynd dros Cymru i gyd, achos mae'n bwysig bod pob ardal o Cymru cael y cyfle a dim jyst rheina Gaerdydd. Efo'r arian, bys ni'n edrych i ddatblygu bach mwy adnoddau i alluogi ni i lansio ym mis Medi. So bydd ni'n gweithio gyda athrawon ac yn y blaen i actually creu nhw i sicrhau bod pob lefel o threfnydd a rhifedd yn cael eu cyfro ar hyn. Bydd ni hefyd yn edrych i ddatblygu app newydd, Cymraeg Tygau, helpu plant adolygu y cerddi yn bennaf ac y nofelau. So bydd yr adnoddau gyd yn yr ffôns da nhw. Heddiw, ni'n mynd i fod yn recordo da Griff, ffrind i mi, a bydd ni'n gobeithio recordo adnodd newydd i'r cerddi Tygau. So bydd e jyst yn cerdded trwy'r parc fan hyn, a bydd ni'n gallu ffilmo fe, so mae pobl gallu mynd ar YouTube wedyn ac edrych yn fe am ddim. Bydd hwn actually'n gweithio fel adnodd marchnata i ni fyd, yn ogystal â adnodd i'r disgyblion. Gerdd ni wedi bod yn heddiw etifeddiaeth gan Gerald Lloyd Owen. Cawsom wlad i'w chadw, darn o dir yn dystyn bod wedi mynnu byw. Cawsom genedl o genhedlaeth i genhedlaeth ac yn nadlu'n hanes ni ein hunain. A chawsom iaith, na cheisim hi, oherwydd ei llas oedd yn y pridd eisoes. Ni'n wahanol i pawb arall, does neb arall wneud yn y gwmpo. Ni'n unigryw, ni'n gweithio mewn niche, does neb arall di mynd mewn ni eto. A so'r USP ni yw addysg gyfrwng Gymraeg.